Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon. Tayo rugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti Rosas, apangas. Idion una na apanawan obing, ti sabong arosas, katawan ti siit na. Napintas, ken nabanglo, ti sabong arosas. Ngam napangas, ken natangsit daytoy. Iso asaan akayat, dagiti kakatwana, iti pagaryanda. Iti maysa nga aldaw, kat. Napusaksaka ka talaga. Naglamuyot ti kudel ko. Ken nakalablabaga dagiti sabong ko. Lili, atay ta ni Rosas. Nakapinpintas ka nakakinkinis. Makapaapay. Ungarot gayam kualan tana. Ngam nagalas jugali na. Pangas kan natangsit. Na anya di kinapintas na. Iso matikinalaan ti ugali na. Umay ka? Umasidagtakan ko na. Naimbag nga aldaw mo napintas a Rosas. Che! Lada sabsabong! Tidak man kasarsarita, ha? Agpadpada kayo ala at itakap-abay mo. Nagalas at talaga ti ugalim, Rosas. Oh, di mo't agpaiso? Laat kayo adwa? Laat! Ganyam ko alantana. Nakitam ti inaramid itay kadata ni Rosas. Oy nga Rod. Nagmayat pa iti panangkablao ko itay kankuana. Naimbag pa'y ni Dalia, tanasaysaya at ti ugali na. Adayo, anasaysaya at ti ugali ni Dalia. Rosas, apay-apay na ba inam dalantana kan Lili? Anya ko ma? Maditikas ta nga aramid mo, Rosas. Saan ko akayat ti panangkablao da kanya kitay? Anya ko matidakas na, no kablaawan da ka. Inraman mo pa'y ni Lili. Kasurun ko nga mindagay adwa. Taapay. Nakarisang tikudil ni Lantana. Gapo ka dagiti babasit asiit iti sangana. Kun nakapuspus siya umat ni Lili. Day talaang kasurun mo ida. Basta, kasurun ko ida. Tanalaad da. Mawawak. Ang disuwak man tayo itinapusaksak ka, Rosas. Oops. Ataytan, nakadisuwakon. Hoy, kulibangbang, pumanaw ka. Ha? Umikot ka iti sabog ko. Mawawak, Rosas. Pangasim. Nasisipag ko matinektar mo. Sana mabalin. Pumanaw ka. Unay kamaten, Rosas. Saan ka akayat? Nalaad ka. Anya ti iyuman mo kanya, kulibangbang? Napatag nga yung kantada. Umay ko kumay pulong ni Rosas. Apay, anya manan ti inaramid na. Nagdisuwak itay iti sabong na. Ngam pinapanaw na. Apay nga iparit na nga agdiso ka kankwana. Saan nakakayat? Tanaladak ka no? Sige, paayabak ni Rosas. Apay asaan mo akayat nga agdisukan ka ni kulibangbang? Apo inkantada. Saan ko akayat? Tanalaad ni kulibangbang. Saan mo nga iparit no agdiso dagiti kulibangbang ken ka? Obligasyon nyo asabong timang painom kadagiti kulibangbang itinektaryo. Tandaanam dayta. Uy, apo inkantada. Masansan mo ten dagiti umay agipulong kanyak iti ugalim, Rosas. Pakawanda. Apo inkantada. Saan ton amaulit? Kunagtumat nga
kan ka, Rosas? Saan ka unay anapaidam? Nakipulong amin daya ako, Libangbang. Kasano asaan nga gipulong? Kat impaidam mo, tinektar mo. Kapusor ko amin daya ako, Libangbang. Kapusor mo amin dagiti kakadwata a pinarswa dito'y pagarian. Laad mo't ngamin. Isardang mo ti kasta nga ugalim. Amangan no to saan na kaniing kantada arisa. Paangay tumanan di ginawan apa daya iti pagarian tayo. Isagana tayo dagiti kakapintas akawas tayo. Rosas, umadanin di ginawan apa daya ti pagarian tayo. Umadanin ngagpaiso. Masapon nga sagana ta dalya. Isagana ta di kawasta. Mabantan to ang padait iti sastre ti pagarian. Kaya kakapintas to lang ang tela ti pilyanda. Kan gumatang tantumatan iti anahas ta. Asumilang, asumirap. Kaya't ko ti kasta. Sabong asastre. Kaya't ko nga idahitan da kami iti bestida. Nga isuot minto inton padaya ti pagarian. Kaya't mi kumatay kapintasan. Kan kang inaan atela. Wan, sabong nga sastre. Kaya't mitikas jaya tela. Tapno na pintas ti bado mi. Para iti parada, dagiti sabong. Matungpal Rosas ken Dahlia. Ipilyan da kayo iti tela, ken idaitan da kayo iti napintas abisti dayo. Lili, umadanin ti padaya iti pagarian tayo. Wan nga ron, ngam awan tinapintas abistida nga osarenta. Iti na palabas atawan, kat saan ta anakadaray, kaputa awan tinapintas abistida ta. Amangan na saan tamanan amakadaray ita. Ako ray ka. Lili, anya nga tanaw pumulod ta ka ni Rosas. Amangan no saan nataapabuludan ni Rosas iti kawas na. Sarong karanta ni Rosas. Padasan ta ti bumulot. Sige, padasan ta nga ron. Ngam saan ta nga agsigsigurado. Apabuludan na ta iti bestida na. Ngamin nagalas ti ugali na. Rosas! Yaho! Anda ka! Anya ti masapol yo? Nagsapa pa'y laan ngam nakalalao kayon. Kwa, Rosas. Bumulod kami kumakan ni Lili. Iti oray daan abistidam. Wan ko ma, Rosas. Tapno makadaray kami iti padaya iti pagarian. Nagturot kayo matan nga umay bumulod kanyak. Pangaasim, Rosas. Kaya't mi kumati dumaray iti padaya iti pagarian. Ay! Saan kayo pabuludan? Pumanaw kayo! Istorbo kayo! Kasano itan, lantana? Di na tamat pinabuludan ni Rosas iti bestida na. Saan ka nga gliday, Lili? Uray saan tansan adumaray? Saan ta amaawanan iti namnama? O, di mabanta ka ni gayam na adalya. Wan anya, adayo anasingsingpet ni Dahlia. O sige, padasan ta ti mapan iti ayan na. Barang pabuludan na ta iti bestida na. Naimbag nga aldaw mo, Dahlia. Kwa, adda ko maibagami kinilantana. Anya ti bagayo? Bumulad kami kumakan ni Lili. Iti daan abistidam. Takayat mi atumar ay iti padaya iti pagarian. Wan, Dahlia. Ngamin, napan kami kin ni Rosas. Ngam saan na kami mat-api na buludan. Kasta ka di? Naalasa talaga ti ugali dahi tiya gayam ko. Ala,
Pabuludan kayo iti bestida. Agyaman kami unay, Dalya. Ay na, makadaray kami matlaangan iti padaya, iti pagaryan. Anya ti ibagam, bilit? Kasta ka di. Talaga palalon ti ugali ni Rosas. Ikakto iti pagnakman na. Kakaimas lang iti makan. Ado ti prutas sa nakaparada iti lamisaan. Ado pa iti ara. Naku, saksak, Rosas. Mabaling ka di nga agsalata. Chay! Saan ko akayat ti makisalakan ka? Laad ako libangbang. Kulibangbang? Pasensya amon ti gayam ko. No kayat mo, datan ti agsala. Sige, mayatak, Dalya. Akuray ka. Kasla dalantana kan lili dagi jay. Asit kakman dagi tilaan. Hoy! Lili kan lantana. Apay nga da kayo dito ipadaya. Ha? Si Kagayam Rosas? Asino dinagko na adumaray kayo? Kwa, Rosas. Ayat mi mati dumaray. Isa apimulot kami kanidalya iti bestida na. Kasta kaya ma? O saban nyo dagiti bestida yo? Rosas, pangaasim ko mata saan akasta. Wan nga rod, Rosas. Impabulod ka da kami dagito'y abistida ni Dalya. Oray pay! O saban nyo dagiti abistida? Sana may bagay iti kinaladyo. Sige, agtulnog kami, Rosas. Usuban mi dagiti bestida a pinulod mi. Anya ka di mananday jay, bilit? Sige, ibagam ka dagiti soldado, takam maganda ni Rosas, itamot laan. Antay ni Rosas! Kamagan tayo! Sige, kamagan tayo ni Rosas. Maganda! Iti kantong agpalawag! Kini Apo Encantada! Oh my God! Apo Encantada, baka wanandak ko ma. Palubusan dakon. Saan mabalin, Rosas? Nasken amadusa ka, gapo iti kinaalas ti ugalim. Napangas, natangsit, kan napaidam ka kadagiti padam aparswa diti pagaryan. Nakadanon kanyak ti inaramid mo itay kan nilantana, kastamoten kan nilili. Apo Encantada, baka wanandak. Sandak kumado saan. Nasken amadusa ka. Lalaisem ti kudil ni lantana. Gapu kadagiti babasit asiit iti sangana. Ita, ikak dagiti nalinis asangam iti dadakkel asiit. Oh! Gapo iti kinapalangguad ken kinaalas ti ugali ni Rosas, dinusa ni Encantada Ariza. Kat inikkan na iti siit dagiti bagina. Isu nga ita ubing, adan siit kadagiti sangsanga ti Rosas. Bueno, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita, nga insurat ni Maya B. Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo.
Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.